Ynne i step da em i yatrah kari heiwa da pyntip cha ki pulit ka Nongstoiñ heipor kamwa 8 waje, wa da jia i ha thaiñ Thiap Japhlang. Manda lai ki pulit ka Mawshynrut Police Station cha ini i thaw da chem wa i yatrah toh hapyrdi kawi ka truck du chaka wa em number AS01 AC 6971, kawa lai cha liang Nongstoiñ wa kawi ka kari Alto 800 wa em number ML05 Q 8480, wa i yatrah man ka mar dei khmat, heiwa kani ka Alto da pra ka phrai. Ya kani ka Alto da yah da u Turich R Marak, 58 snem, wa da em hapoh wa ka kurim u Jribina M Sangma, 51 snem, deilang wa u khon u Darnal M Sangma, 17 snem, kiwa waroh na Cherangre Tura, West Garo Hills. Ya kini kiwa em hapoh ka Alto da kit cha Nongstoiñ Civil Hospital da ka kari 108 ambulance. Heiwa u manpa da rap mynsoo jur u, wei hadien wan da kit cha Woodland Hospital Shillong, yow yoh e sumar wa rap biang. Ki pulit da pyntip kiwa uwa yah ya ka truck da yut u na ini thaw, wa ya waroh ar tylli ki kari da tan ki na ini thaw, wei ka takit dang lai ka chakhmat.